Alimũ nĩmakwatĩanĩa na nthĩ nima kũmeta kumana na kĩkw'ũ kya ũla eĩ mwene kĩvĩla wa alimũ anene ma sukulu sya mũsingi kana KEPSHA na mwalimũ mũnene sukulunĩ wa mũsingi wa Donholm, Johnson Nzioka. Nzioka atiwe nĩ thayũ kwĩsĩla mbanga nthũku ya lelũ kĩsionĩ kya Athi River, kauntinĩ ya Masakũ, lelũnĩ mũnene wa kuma Ilovi kũthi Mombasa, vala mwĩĩ wake ũendee kũsũvĩwa nyũmbanĩ ya akw'ũ ya Lee nĩku Ilovi. Ben Mwaka nũkũlivoti. Nthĩ nima nĩyaendeea kwĩ ũmũnthĩ kũmeta kĩkw'ũ kya ũla eĩ mwene kĩvĩla wa alimũ anene ma sukulu sya mũsingi vaa Kenya, KEPSHA, Johnson Nzioka. Nzioka anatiwe nĩ thayũ wa kyumwa mawĩoonĩ kwĩsĩla mbanga nthũku ya lelũ, ĩtina wa ngalĩ yake kũkongana na trela Athi River, lelũnĩ mũnene wa kuma vaa mũsyĩnĩ Ilovi kũthi Mombasa. Ũtũmaninĩ wake wa ũkiakisyo, President William Ruto nĩwamũweta Nzioka ta mũsomi ũneeyumĩtye kũkitĩa mwĩano wa alimũ nthĩ nima, vamwe na kũĩkĩĩthya kĩsomo kĩthĩanu kya amanyĩw'a. Nĩ kĩkw'ũ kĩla kĩetie ũkũno mũnene kwa alimũ onthe nthĩ nima. Kyama kya kũtetea mavata ma alimũ kya KNUT, kwĩsĩla kwa mũii mũnene wa kĩnandũ wa kyama kĩĩ, James Mwondikũ, nĩkyamũweta Nzioka ta mũtongoi eĩ na ũkũmbaũ mũnene kũkitĩa mavata ma alimũ, mwĩano wa kĩsomo kya CBC na maũndũ ma alimũ, vamwe na mwĩana wa kĩsomo sukulunĩ ii sya mũsingi. Nĩ na kyeva kĩnene nũndũ wa kwĩthwa ithyĩ ta alimũ ma Kenya nĩtwaisye ũmwe witũ ũla ũnaĩ chairman wa kyama kya KEPSHA. Nĩngumya pole syĩ mwanya kya kyama kya KNUT kya kũtetea alimũ, kwĩthwa Nzioka eĩ ũmwe katĩ ka members maitũ ma KNUT, na ĩngĩ eĩ ũmwe katĩ ka kũtũkwatĩĩa kĩlionĩ kya KNUT ĩla ũkũ deal na aũngamĩi ma sukulu, na eĩ ũmwe katĩ ka andũ ala methĩĩtwe me auu na me oĩ, na andũ ala methĩĩtwe makwatĩte walimũ mbau mũno ĩvindanĩ ta yĩĩ ya mũfumo wa kĩsomo kya CBC. Ndikũ eweta ũkũmbaũ wa Nzioka vamwe na ũtongoi wake maũndũnĩ ma kĩsomo nĩ kĩndũ kĩtesa ũvutĩka, vala wathana KNUT nĩ kũkwatĩanĩa na alimũ anene na ene ianda ala angĩ kũmbany'a kyathĩ kĩseo kya mathiko. Nzioka nũmwe wa andũ ala matikola katĩ ka history ya kĩsomo kya Kenya, nũndũ eĩ mũndũ ũmwe kana eĩ debater mũseo wa maũndũ ma kĩsomo, na ĩngĩ eĩ mwii wa mũuo mũseo. Nĩasya, nĩngũnengane pole kwa family ya Nzioka, nĩngũnengane pole kwa ma head teachers kana aũngamĩi ma sukulu onthe ma nthĩ yitũ ya Kenya, nĩngũnengane pole kwa alimũ onthe ma Kenya, o na asyai, nĩkwĩthĩwa Nzioka eĩ contributor mũnene wa maũndũ ma walimũ. Nĩasya nĩtũkwĩtha twĩ ĩmwe ĩvindanĩ yĩĩ ya kĩoo na ĩvindanĩ ya kũmbany'a kumaaw'a kwake. Ngai namwie vaseo vala weenyuvĩie. Nakyo kyama kya kũtetea mavata ma alimũ ma sukulu sya sekondalĩ kya KUPPET kwĩsĩla ũtũmani ũla waandĩkĩtwe nĩ mũandĩki mũnene mũkwatanĩthya kyamanĩ kĩĩ, Paul Maingi, nĩkyamũweta mwalimũ Nzioka ta eĩ mũnyanya na mũtongoi eyumĩtye vanene kũĩkĩĩthya mĩthũkũmĩle ya alimũ anene mwavulĩnĩ woo wa KEPSHA nĩyaĩla, vamwe na kũlũngala kwa kĩsomo kya mũsingi, ambĩĩtye na sukulunĩ wake wa Donholm. Nzioka, na ũla umĩte Masii Mwala, nĩwakathĩwa mũno nĩ mũyumbe wa kĩsio kĩĩ, Engineer Vincent Musyoka Kawaya, ũla waweta sekta ya kĩsomo nĩyaasya vanene mwalimũ eyumĩtye kũĩkĩĩthya kĩsomo kya mũsingi kĩinasyoka ĩtina o na vanini. Nzioka is my constituent, kana nĩ voter wakwa kuma kĩsionĩ kya Mwala, Masii. Na nĩenda kwosa mwanya ũũ nĩnengane pole sya mwanya mũno kwa family ya Nzioka. Nĩmwĩe mwose vinya, ũndũ ũũ nĩ ũndũ sudden na very untimely, tĩte kũ expectia because Nzioka was of good health, na this news are heartbreaking, especially kwa family kũmanya kana Nzioka is no more. Kawaya ĩngĩ nĩwaweta alimũ ma Mwala mena kĩmeto kingĩ, na vala wanengana ngethi sya ũkiakisyo kwa mũsyĩ na alimũ onthe, na kũkũlya vethĩwe na ngwatanĩo ya kũmũnenga Nzioka kyathĩ kĩseo kya mathiko. And I have seen the discussions, and the sadness across different social media platforms, especially ngwatanĩo yitũ ya alimũ, ta twĩthwaa na platform tũneenanasya. Alimũ aitũ nĩmakũnĩkie mũno nĩ kĩkw'ũ kya Nzyoka, nũndũ Nzyoka represents hope ya mũndũ wanzĩte from very, very humble beginnings, and he perfected his career, had a distinguished career in education, na ambata ranks sya leadership ya alimũ, right from the bottom, kũvikĩĩa kwĩthwa e national leader wa ngwatanĩo ya alimũ ya KEPSHA. Ũsu nũndũ wa nĩ an admiration ya how he has really made an effort katika career yake na ku affect lives of so many people along the way. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka.